Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan channel saya. Hari ini kita akan membuat rak gantung dari bahan siku AC. Ya, ini diperhatikan teman-teman bahan-bahannya. Ada siku AC, sepasang lengkap sama baut. Ini baut kalau untuk ditempel di tembok, tapi karena ini medianya papan, jadi kita menggunakan skrup, jadi baut ini tidak digunakan. Ini harganya sekitar 27.500 sepasang, 27.500 sepasang. Bisa didapatkan di toko-toko penjual spare part AC atau toko-toko elektronik. Sangat murah sekali. Obeng, full fan, meteran, skrup 4 pieces ya. Dan untuk raknya kita gunakan papan 2 lembar. Ini saya menggunakan papan bekas, memanfaatkan barang yang tidak terpakai. Ya, itu aja teman-teman bahan-bahannya. Kita langsung pasang.
selesai, pintunya sudah kita pasang, kemudian kita pasang papannya teman-teman. Papannya dipasang, tinggal kasih skrup bagian bawahnya biar nggak lari, biar nggak bergerak. Ya, ini hasilnya teman-teman, sudah dipasang. Ini bisa dibuat untuk rak buku, untuk hiasan dinding atau tempat pot bunga. Kalau saya ini untuk bumbu-bumbu dapur dan alat-alat dapur. Nah, seperti ini teman-teman. Ya, itu aja dari saya teman-teman. Terima kasih telah menonton video ini, semoga bermanfaat. Ikuti terus channel saya, jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya teman-teman, agar channel ini bisa berkembang untuk mengupload video-video tentang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.